Hola, hola, buenas noches para todos, bendiciones, qué alegría, qué privilegio estar nuevamente en este lunes de oración aquí conectados. Quiero extenderle la invitación a que se conecte con nosotros a la oración, a la intercesión todos los días de lunes a viernes de 5 a 5:40. Son 40 minutos en los que vamos a invertir un tiempo. Esto no es una pérdida, sino una inversión, porque cuando tú oras por otros, estás invirtiendo un tiempo valioso para que esos otros puedan ser bendecidos y a la vez ser bendecido tú mismo. Bueno, hoy quiero hacerles la invitación a escuchar esta preciosa palabra que primeramente habló a mi vida, pero que ahora quiero extenderla a su vida para que también hable a su corazón, para que también hable a su casa, a su familia, a su hogar, a sus hijos. Es una preciosa palabra que tiene por título: si Dios está en tu barco, hazlo. Si Dios está en tu barco, hazlo. Y muchos se preguntarán, ¿cómo así? ¿De qué se trata esto? Se trata de que nuestro barco, nuestra vida, si Dios está allí en todo lo que estás emprendiendo, si Dios está allí en las decisiones que estás tomando, hazle a ojo cerrado. Alguna vez le dije a alguien en una cafetería, tomé una de esas bandejitas chiquitas donde nos pasan el tinto en las cafeterías y coloqué allí las bolsitas de azúcar y le dije, aquí estás tú. Y esta es la decisión que tú tomaste y que estás tomando. Si Dios está dentro de ese barco, hazlo. Si no, detente, porque vas a fracasar. Hoy quiero decirte lo mismo y quiero extenderte la misma inspiración o la misma reflexión. Y es que si en las decisiones que estás tomando, en la vida que estás llevando, Dios está allí contigo, hazlo, sigue adelante, persevera y ve hasta el fin, porque si Dios está contigo, vas a tener una victoria segura. Bueno, quiero dar inicio a esta palabra con un versículo de la Biblia que usted va a decir, pero ¿y esto qué tiene que ver con barcos? Y tiene mucho que ver. Quiero invitarte a 1 Corintios 10:12. Dice la palabra del Señor allí: así que el que piensa estar firme, mire que no caiga. Así que el que piensa estar firme, mire que no caiga. A veces nos hacemos sabios en nuestra propia prudencia y creemos que nosotros tenemos la razón y que lo que estamos diciendo así es y que las decisiones que estamos tomando esas son, y creemos que estamos metidos en la voluntad de Dios. Y a veces es nuestra propia sabiduría, lo que creemos que de pronto es. Y resulta de que de pronto la voluntad de Dios está yéndose por otro lado. Así es que quiero invitarte a que no te desconectes de esta transmisión, a que por el contrario la compartas con aquellos amigos, aquellos familiares que ustedes creen que de pronto a través de esta palabra van a ser enriquecidos. Comparta esta transmisión. Bueno, vamos a entrar en materia. 4 tipos de barcos sin Dios. 4 tipos de barcos sin Dios. El primer barco que traigo hoy a reflexión es el barco del desánimo y de la desilusión. El barco del desánimo y de la desilusión. Juan 21:3 nos habla acerca de este barco. Juan 21:3. Juan 21:3. Dice así: Simón Pedro les dijo, voy a pescar. Ellos le dijeron, vamos nosotros también contigo. Fueron y entraron en una barca y aquella noche no pescaron nada. A veces puede ocurrir esto, de que de pronto hemos tomado una decisión, de que de pronto hemos iniciado una relación, de pronto hemos iniciado un negocio, de pronto hemos ingresado a un empleo, de pronto hemos iniciado o queremos estudiar, o de pronto estamos en una iglesia en la que de pronto consideramos que es la voluntad de Dios estar allí. Pero muchas veces esas malas decisiones nos llevan a tener una desilusión. Dice aquí que ellos se fueron a pescar, pero que Jesús no iba con ellos, estaban literalmente solitos y tomaron la decisión de irse a pescar y no consiguieron nada.
Cuando nosotros estamos en nuestro barco y nuestro barco está sin Dios, nos lleva a desilusión, nos lleva a tener depresión, nos lleva a tener un desánimo profundo donde no queremos seguir adelante, donde no queremos perseverar. A veces cuando fallece un familiar y no entendemos el propósito de Dios, nos lleva a eso, a sentirnos desilusionados, desanimados del propósito de Dios. Muchas veces cuando nosotros de pronto iniciamos una relación y no leemos la palabra del Señor donde nos dice que es un yugo desigual, donde nos dice que si lo hacemos de pronto vamos a fallarle al Señor. Iniciamos esa relación y nos lleva a un camino de qué? De perdición, a un camino de falla porque Dios no está allí. Cualquier decisión, cualquiera que sea que estés a punto de tomar en esta hora, quiero invitarte a que invites a Dios a esa decisión, a que invites al Señor, a que esté allí contigo presente en esa relación, en ese nuevo empleo, en ese negocio que empiezas a emprender, en esa nueva posición ministerial que empiezas a tomar. Quiero invitarte a que cualquiera que sea, estos son unos pequeños ejemplos, pero cualquiera que sea la decisión que estés a punto de tomar, no la tomes sin que Dios esté contigo. No te montes a ese barco si Dios no va contigo. Porque cuando nosotros estamos en esa situación de desánimo, de desilusión, de tristeza, queremos a veces salir corriendo, queremos a veces huir, queremos a veces dejar botado todo. Queremos dejar botado nuestros hijos, nuestros esposos, nuestras esposas, nuestros empleos. Queremos dejar botado nuestros negocios. Queremos tirar la toalla, como se dice vulgarmente. Y no sabemos si la voluntad de Dios sea esa. Así es que te invito a que te bajes de este barco de la desilusión, a que te bajes de este barco de la tristeza, de la amargura, del dolor, de la opresión y empieces a mirar a ver si realmente Dios está contigo. Este barco del desánimo y de la desilusión nos lleva al barco de la huida, cuando queremos salir corriendo, lo que les venía explicando, lo que le pasó a Jonás. Resulta de que Jonás había sido invitado, convocado por el maestro, por el Señor, a que fuera a una ciudad, es decir, que en el ministerio estaba siendo enviado a hablar la palabra, a llevar la palabra de arrepentimiento a aquella nación, y resulta de que Jonás, sabio en su propia prudencia, pensó que de pronto Dios se había equivocado y que no debió haberlo mandado allí. ¿Y cuál fue la decisión de Jonás? Huir. ¿Y huir de qué? De la presencia de Dios. Terrible, terrible. El desánimo, la depresión, la angustia, la tristeza y el ser sabios en nuestra propia prudencia, en nuestra propia opinión, nos lleva a huir de la presencia de Dios. Dice allí, vamos a leer la palabra desde Jonás 1 del 1 al 6, dice así. Dice, vino palabra de Jehová a Jonás, hijo de Amitai, diciendo, levántate y ve a Nínive, aquella gran ciudad, y pregona contra ella, porque ha subido su maldad delante de mí. Y Jonás se levantó para huir de la presencia de Jehová a Tarsis, y descendió a Jope y halló una nave que partía para Tarsis, y pagando su pasaje, entró en ella para irse con ellos a Tarsis, lejos de la presencia de Jehová. Pero Jehová hizo levantar un gran viento en el mar, y hubo en el mar una tempestad tan grande que se pensó que se partiría la nave. Y los marineros tuvieron miedo, y cada uno clamaba a su Dios, y echaron al mar los enseres que había en la nave para descargarla de ellos. Pero Jonás había dejado el interior de la nave y se había echado a dormir. El patrón de la nave se le acercó y le dijo, ¿qué tienes, dormilón? Levántate y clama a tu Dios, y quizá Él tendrá compasión de nosotros y no perecemos. Quiero que enfoquemos un poquito nuestra atención en esta palabra, como que nos detengamos un tricito allí, a donde dice que este barco de la huida nos lleva a una pérdida financiera. Porque dice que Jonás, ¿qué hizo? Pagó un pasaje que al final terminó perdiendo. Cuando nosotros tomamos malas decisiones y nos montamos en un barco donde no está Dios, vamos a tener pérdidas financieras. Como segundo, vamos a tener pérdida de la unción de Dios. ¿Por qué? Porque dice que Él bajó y se echó a dormir. Cuando nosotros estamos en ese barco del desánimo, de la desesperación y de la huida, allí vamos a perder la unción de Dios. Y vamos a entrar en un estado de confort, en un estado de sueño, de pereza, de cansancio espiritual que no nos va a permitir avanzar, que no nos va a permitir ver la gloria de Dios. Como cuarto, vamos a perder la autoridad.
vamos a perder la autoridad, porque podemos ver acá que le dice el dueño del barco, de pronto tenía un respeto hacia Jonás, pero cuando sucede esto le dice: ¿qué tienes, dormilón? Se ha perdido esa autoridad de Cristo en las vidas. Cuando nosotros sacamos a Dios de nuestra barca, perdemos esa autoridad. Listo. ¿Qué sucede cuando nosotros pasamos del barco del desánimo, de la desilusión, al barco de la huida? Entra altivez en nuestro corazón. Entra una altivez y un orgullo que no nos permite ver lo que Dios quiere enseñarnos, no nos permite ver en qué estamos fallando, no nos permite corregir las faltas que estamos cometiendo. ¿A dónde encontramos esta palabra? Ahí mismo en Abdías, un tricitico antes de Jonás, una página antes de Jonás, está Abdías 3, y vamos a leer el versículo Abdías, versículo 3, versículo 4 y versículo 7. Dice allí: la soberbia de tu corazón te ha engañado. ¿Qué trae la soberbia? La altivez y el orgullo, engaño. Dice: tú que moras en las hendiduras de las peñas, en tu altísima morada, que dices en tu corazón: ¿quién me derribará a tierra? Si te remontares como águila, y aún que entre las estrellas pusieres tu nido, de ahí te derribaré, dice Jehová. El verso 7: todos tus aliados te han engañado, hasta los confines te hicieron llegar. Los que estaban en paz contigo prevalecieron contra ti, los que comían tu pan pusieron lazo debajo de ti, no hay en ello entendimiento. Miren esta palabra tan tremenda que me daba el Señor, me revelaba, y yo decía: Dios mío, perdónanos, porque a veces somos altivos, a veces somos orgullosos, y ese orgullo y esa altivez nos aparta de tu presencia, a tal punto que todo se viene en contra nuestra. Dice acá que los que estaban con nosotros, dicen que los que estaban en paz con nosotros, que el pan, o sea, todo lo que está en favor tuyo se va a volver en contra tuya. Cuando nosotros estamos en un barco donde no está la presencia de Dios, permitimos que entra ese barco el desánimo, la desesperación, queremos huir de la presencia de Dios, porque allí entra altivez y orgullo en nuestro corazón. Como tercero, el barco de ataduras familiares. No hemos hecho un trabajo, mire, he venido hablando varias veces de este tema, y es que no se ha hecho un trabajo donde nosotros descubramos, miremos cuáles son esas ataduras de iniquidad familiares que no nos permiten avanzar al ministerio, no nos permiten avanzar a cumplir el propósito de Dios en nuestras vidas. Estas ataduras no nos permiten ver la gloria de Dios, estas ataduras no nos permiten ser libres, estas ataduras no permiten que nosotros podamos ver a nuestras generaciones activadas en pro de la felicidad, del gozo, de la paz, de la tranquilidad. Estas ataduras no nos permiten incluso servir en la obra del Señor. Y quiero que vayamos a la palabra del Señor. Esto está allí en Mateo 4:21, lo que dice el Señor a través de su palabra. Mateo 4:21 dice: pasando de allí vio a otros dos hermanos, Jacobo, hijo de Zebedeo, y Juan su hermano, en la barca con Zebedeo su padre, que remendaban sus redes, y los llamó. Y ellos, dejando al instante la barca y a su padre, le siguieron. Miren lo que me preocupa en esta palabra tremendamente, que está sucediendo en muchos hogares de nuestra congregación. Y es que resulta de que aquí hizo un llamado. Y aquí no dijo específicamente que llamó a Jacob y a Zebedeo y a Juan su hermano, sino que hizo un llamado a todos los que estaban en la barca, incluyendo al papá de ellos. Y dice que ellos dejaron la barca y dejaron a su padre y se fueron a servirle. ¿Qué sucede con esto? Sucede que el llamado está abierto a toda nuestra familia. El llamado está abierto a nuestro papá, a nuestra mamá, a nuestros hermanos, a nuestros hijos, a nuestros nietos, a nuestros bisnietos. Ahí está el llamado a la conversión genuina, al arrepentimiento genuino. Pero cuando uno de esta familia no quiere servir al Señor, no atiende ese llamado, ¿qué pasa? Pues que toca dejarlo a un lado, porque en el camino se va a convertir en una piedra de tropiezo. No quiero que me malentiendan, no es dejar que se pierda esa alma, no. Es seguir orando por nuestra familia, pero no permitir que ese que no quiere caminar con Dios se vuelva un estorbo para el ministerio nuestro. Es decir, no estamos hablando solo de papá, mamá, hijos, esposa, estamos hablando de todos en general. ¿Quién se está convirtiendo en tropiezo para tu ministerio? A ese es al que tienes que mirar
si se está convirtiendo en una piedra de tropiezo, recuerden que Dios quita el estorbo. Dios quita lo que nos está impidiendo servirle, lo que nos está impidiendo seguirle. Así de que si usted es uno de los que está convirtiéndose en una piedra de tropiezo en su casa, en su hogar, en su familia, en sus hijos, le invito a que se convierta, a que se arrepienta a Cristo, vuelva la mirada al Señor y se monte en la barca con Dios. Dice allí también que en Lucas 14 el Señor les da una palabra poderosa a sus discípulos, que hoy quiero extenderla a usted, que ha sido llamado, a usted que tiene, con el que Dios tiene un propósito, con el que Dios quiere hacer algo maravilloso. Esto está en Lucas 14, 25, 26 al 33. Dice así, Lucas 14, ya llegué. Verso 25, dice así: grandes multitudes iban con él y volviéndose les dijo: si alguno viene a mí y no aborrece a su padre y su madre y mujer e hijos y hermanos y hermanas y aún también su propia vida, no puede ser mi discípulo. Miren esto. No se trata de que, la hermana Paola está diciendo que tengo que dejar a mi familia para servirle al Señor. No, no, no. Se trata de que usted tiene que quitar la idolatría de su familia, tiene que quitar la idolatría incluso de usted mismo. Porque a veces idolatramos tanto a nuestros hijos, idolatramos tanto a nuestros esposos y esposas, idolatramos tanto a nuestras familias, que nosotros perdemos el horizonte. Perdemos como el llamado. Entonces giramos en contorno y en pro de la familia y se nos olvida cuál ha sido el llamado y el ministerio que Dios nos ha dado. Incluso a veces giramos en pro de nuestro deseo carnal, de nuestra avaricia, de nuestros pensamientos, de nuestra de nuestra propia opinión, porque a veces nos hacemos sabios en nuestra propia opinión y nos perdemos el horizonte. Entonces lo que el Señor nos está pidiendo acá es que tenemos que negarnos incluso a nosotros mismos para poder seguirle. Ahora, en el verso 33 dice lo siguiente: así pues, cualquiera de vosotros que no renuncia a todo lo que posee, no puede ser mi discípulo. Oh, santo eres tú. Hay que renunciar a todo. Es decir, a todo lo que me está impidiendo servirle a Dios. Yo sé que es difícil, yo sé que es como que no encontramos como entender muy bien esta palabra, pero Dios es un Dios celoso. Dios necesita que tú y yo nos montemos en la barca con Él y descansemos en Él y trabajemos en su obra. Es decir, lo que dice la palabra, que todo lo demás es añadidura. No nos sigamos metiendo en el barco de la añadidura, metamos en el barco del propósito, en el barco de lo que Dios quiere. No sé por lo que estás pasando, no sé cuál es ese impedimento, esa atadura, ese lazo que hay allí en tu familia que no te ha permitido trabajar en pro de la obra del Señor. Pero te invito a que te metas con Dios, a que ores, a que clames, a que ayunes, a que le busques para que Dios direccione nuevamente tu barco. Bueno, dice como cuarto, el barco de la avaricia. Estamos viendo 4 tipos de barcos sin Dios. El primero, el del desánimo y la destrucción. El segundo, el barco de la huida. El tercero, el barco de las ataduras familiares. El cuarto, el barco de la avaricia. El cuarto es el barco de la avaricia. Esto está aquí en Lucas 16 también, cerquita. Lucas 16, 13 dice la palabra del Señor: ningún siervo puede servir a 2 señores, porque aborrecerá al uno y amará al otro, o estimará al uno y menospreciará al otro. No podréis servir a Dios y a las riquezas. Oh, santo eres tú, Señor. Miren esto tan poderoso. A veces nosotros, como nos enseñan muchas veces en muchos lugares o en los estudios que de pronto a veces vemos, nos enseñan que nosotros hemos sido llamados a ser prósperos, ¿cierto? Y nos hablan de una prosperidad que se ha desviado un poco del camino. ¿Por qué? Porque cuando el Señor habla de que nosotros seremos prósperos, está hablando de la prosperidad en el hogar, de la prosperidad con nuestros hijos, de que ya no vamos a ser los desamparados, los atribulados, los amargados, los aburridos. No, no, no. Está hablando allí de que vamos a ser benditos en todo, en todo. A veces creemos
o las personas se enfocan en que la prosperidad de la que habla allí es financiera. Entonces, cuando nos enfocamos a hacer dinero, se nos olvida que debemos es extender el reino de los cielos primero y que el dinero es una añadidura más a nuestra vida. Eso es lo que está pidiendo el Señor. Si nosotros nos ponemos en pro de hacer dinero, nos vamos a olvidar de lo verdaderamente importante que es nuestro Dios. Nos vamos a olvidar de lo verdaderamente importante que es extender el reino de los cielos. Por eso dice que no podemos servir a dos señores, sino a Dios o a las riquezas. Así de que decidas, hermano. Si usted está en pro de hacer riquezas, perdió todo propósito. Si usted está en pro de servir en la obra de servirle a Dios, créame que Dios le va a dar por añadidura todo lo que usted necesita a nivel financiero. Bueno, vamos rapidito porque el tiempo se nos ha ido. Un barco con Dios tiene. Aquí no vamos a hablar de muchos barcos, aquí vamos a hablar de lo que tiene un barco cuando está Dios. Lo primero que tiene el barco cuando está Dios es palabra de Dios. Vamos a Marcos 4:35. Palabra de Dios, Marcos 4:35. Lo primero que tiene un barco es palabra de Dios. Allí en Marcos 4, verso 35 dice, aquel día cuando llegó la noche, les dijo, pasamos al otro lado. Hoy en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret quiero invitarle a que pase al otro lado. No siga montado en esos 4 barcos y muchos otros barcos más que hay sin Dios. Salga, pase al otro lado. En Marcos 4, capítulo 1 dice, verso 1 dice, otra vez comenzó Jesús a enseñar junto al mar y se reunió alrededor de él mucha gente, tanto que entrando en una barca se sentó en ella en el mar y toda la gente estaba en tierra junto al mar. Todos estaban allí escuchando la doctrina, escuchando la palabra. Es necesario escuchar la palabra de Dios. Es necesario escuchar la dirección del Padre. De pronto tú estás en desesperanza, en angustia, quieres abandonar a tu esposa. Quieres abandonar tus hijos, estás tan cansado y tan agobiado de la cantaleta de tu esposa que quieres salir corriendo. Al mismo tiempo tu esposa debe estar cansada de pronto de ver que tú no avanzas, de pronto de ver que tú no fluyes, que de pronto no sigues adelante, que como que están estancados. Allí hay un problema marital que tanto el 50 como el 50 lo tiene el esposo y lo tiene la esposa, es decir que debe haber una unidad. Para que en esa unidad entre Dios a la barca de tu matrimonio y empiece Dios a direccionar lo que quiere hacer con tu familia, con tu núcleo familiar. Recuerde que es muy fácil botar toda la basura. 20 años, 30 años, 10 años, 5 años de matrimonio, botarlos a la basura. Pero se nos está olvidando que cuando el barco se sale, el que lo está direccionando, porque recuerde que tú eres el hombre de tu casa, si te sales del barco, tú que lo estás direccionando, ¿qué va a pasar? El barco va a empezar a hacer esto. Y entonces, ¿a qué nos referimos cuando hacemos esto? El barco, tu casa, tu esposa, tus hijos. Lo mismo digo para la mujer. Si te sales, tú que eres el cuello de la cabeza, entonces el barco también va a empezar a tambalearse y no estamos pensando en nuestros hijos. No sé por qué digo esto, no debo enfocar mucho en la familia porque el jueves nuestro hermanito Carlos nos comparte la palabra de la familia, pero quiero invitarte a que por favor no salgas corriendo, no huyas, busca el propósito de Dios, lee la palabra del Señor, escucha la dirección del Padre de lo que Dios quiere hacer con tu casa y con tu familia, con tus hijos. Bueno, lo segundo que tiene el barco con Dios es que hay pruebas. Sí, en un barco con Dios hay pruebas. Vamos a leer entonces Marcos 4, verso 35 en adelante. Dice allí, aquel día cuando llegó la noche les dijo, pasemos al otro lado, y despidiendo la multitud, le tomaron como estaba en la barca y había también con él otras barcas. Pero se levantó una gran tempestad de viento y echaba las olas en la barca de tal manera que ya se anegaba. Miren esto tan poderoso. Cuando nosotros estamos en la barca con Dios, debe haber palabra de Dios. Pero en ese barco de Dios también hay prueba. Y cuando en el barco de Dios hay prueba, es que Dios quiere aumentar tu fe. ¿Sí me hago entender? Es necesario que tu fe sea aumentada. Para eso son enviadas las pruebas. ¿Sí? Pero en esta prueba yo no puedo distraerme.
ni puedo desenfocarme de la fe, del propósito de Dios. Dice que ellos estaban como, pero se levantó una gran tempestad de viento y echaba las olas en la barca de tal manera ya se anegaba. Y dice cómo estaban ellos. Y él estaba en la popa durmiendo sobre un cabezal, y le despertaron y le dijeron: Maestro, ¿no tienes cuidado que perecemos? Cuando nosotros estamos en el barco de Dios y vienen estas pruebas, es para que aumentemos nuestra fe, y ese aumentar nuestra fe debe llevar en nosotros tranquilidad. Debemos tener paz. Allí, cuando el barco se está hundiendo, allí cuando tu esposa te está irritando, allí cuando tu esposo está siendo distraído del propósito, allí cuando tus hijos están en la rebeldía, allí cuando en tu empleo tu jefe es un tormento, allí cuando aquellos que vinieron a hacer negocios contigo se fueron, te dejaron con la deuda, ahí en ese momento de prueba es donde debes tener tranquilidad, tener confianza en el Señor y esperar en Él. Porque a veces el desespero, la angustia, la tempestad, los golpes como que se mueve para allá, para acá la barca, y uno como que se distrae del propósito, se desenfoca y empieza a mirar lo que no tiene propósito. Entonces es allí donde tenemos que guardar calma, ir a los brazos del Maestro, buscar su presencia para que a través de su palabra dé una dirección a nuestra vida. Como tercero, en el barco con Dios hay un llamado y hay un propósito. Quiero invitarte a Hechos 16. Hechos 16. Hechos 16, 9, 15. Hechos 16, vamos a leer del 9 al 15, dice la palabra del Señor. Y se le mostró a Pablo una visión de noche. Un varón macedonio estaba en pie, rogándole diciendo: pasa a Macedonia y ayúdanos. Cuando vio la visión, enseguida procuramos partir a Macedonia, dando por cierto que Dios nos llamaba para que les anunciásemos el evangelio. Y zarpando pues de Troas, vinimos con rumbo directo a Samotracia en el día siguiente de Neápolis, y de allí a Filipos, que es la primera ciudad de la provincia de Macedonia y una colonia, y estuvimos en aquella ciudad algunos días. Y un día de reposo salimos fuera de la puerta junto al río donde solía hacerse la oración, y sentándonos hablamos a las mujeres que se habían reunido. Entonces una mujer llamada Lidia, vendedora de púrpura de la ciudad de Tiatira, que adoraba a Dios, estaba oyendo, y el Señor abrió el corazón de ella para que estuviese atenta a lo que Pablo decía. Cuando fue bautizada y su familia, nos rogó diciendo: si habéis jurado que yo sea fiel al Señor, entra en mi casa y posad, y nos obligó a quedarnos. Miren, cuando estamos en la barca con Dios, Dios tiene un propósito, tiene un llamado para con nuestras vidas. De pronto tú eres esposa de un varón que está siendo usado por el Señor. Y a veces te sientes intimidada porque de pronto él está siendo usado por Dios de una manera sobrenatural, y como que te sientes menospreciada. A veces nos pasa eso. Nosotras las mujeres a veces nos sentimos mal, y el enemigo intenta como afligirnos en esas cosas, haciéndonos sentir menospreciadas. Pero quiero decirte algo. Aquí habla específicamente de mujeres a las que Pablo hablaba a ellas, porque ellas eran las que estaban ¿a dónde? En el lugar donde se oraba. Y dice que esta mujer, Dios le abrió su corazón a tal punto que ella fue bautizada junto con su familia. Oh, siento que Dios está aquí. Mire, cuando yo me meto en el propósito del Señor, en el barco donde está Dios, ese llamado, ¿sí?, del servir a Dios va a llevar que yo sea usada a tal punto que sin esfuerzo tu esposo va a cambiar, tus hijos van a cambiar, tu familia va a ser transformada por Dios a través de tu oración, a través de tu servicio en la obra. Lo mismo para los hombres. Cuando tú te dispones y te metes en el barco con Dios, a la oración, al clamor, a leer su palabra, a ser direccionado por Él en el llamado, a soportar la prueba con paciencia, con tranquilidad y aumentando tu fe, Dios va a hacer cosas sobrenaturales en tu casa, cosas sobrenaturales en tu familia. Descansa en Dios, descansa en Él. Como cuarto, hay presencia de Dios. Quiero que volvamos nuevamente a Marcos 4:35.
Y allí vamos a darnos cuenta que cuando nosotros estamos en un barco que tiene a Dios, o el barco con Dios, tiene palabra, tiene prueba, tiene llamado y propósito, pero también hay presencia de Dios. Y cuando hay presencia de Dios hay unción y hay autoridad. Dice allí, en el verso 39, y levantándose reprendió al viento y dijo al mar, calla y enmudece. Cesó el viento y se hizo gran bonanza. Y les dijo, ¿por qué estáis así amedrantados? ¿Cómo no tenéis fe? Entonces temieron con gran temor y se decía el uno a otro, ¿quién es este que aún el viento y el mar le obedecen? Mira, hermano y hermana, amigo que me escucha, que se conectó a esta transmisión y que se va a conectar después. Esta palabra es para usted, primeramente para mí y para usted. Porque Dios, cuando Dios está en tu barca, en esa decisión que tú estás tomando, cuando Dios está allí, vienen grandes propósitos. La palabra de Dios nos va a llevar a ser dirigidos, direccionados para donde Dios quiere llevarnos. La prueba nos va a llevar a tener fe y esa fe nos va a llevar a no desesperarnos, a no angustiarnos, sino a tener paz y tranquilidad en Dios porque Dios tiene el control de todo. Y cuando nosotros llegamos a ese nivel de fe, a ese nivel de esperanza, vamos a ejercer el llamado y el propósito para el cual Dios nos tiene. Y ese ejercer el llamado y el propósito va a hacer que mi familia se alinee al propósito. Y cuando nos alineamos al propósito, viene la presencia, la unción de Dios y nos hace libres. Cierra tus ojos. Padre, yo te doy gracias en esta noche, Dios, por esta oportunidad maravillosa que nos has dado, Señor. Bendigo la vida de cada uno de los que me escuchan, Señor. Clamo a ti por aquel que está en angustia, en desesperanza, en tribulación. Clamo a ti por aquel, Señor, que ha estado en el barco hundido en el desespero. Clamo a ti por tu misericordia para aquel que ha huido de tu presencia, Señor. Clamo a ti por aquel que ha sido sabio en su propia prudencia, Señor, y que ha mirado solo el defecto del otro y no ha mirado sus virtudes, Señor. Clamo a ti por tu misericordia para aquellos hogares, Señor, que hoy están siendo disfuncionales, Dios. Clamo a ti por aquel que la única solución que ha encontrado, Señor, es el divorcio. Clamo a ti por aquel, Señor, Padre eterno, que se ha olvidado del propósito por estar en pro de su esposo, de sus hijos, de su papá, de su mamá. Clamo a ti por aquel, Señor, que ha sido engañado por el enemigo y no le ha permitido ver la bendición y la dirección del cielo. Bendigo la vida de todo aquel, Señor, que hoy ha dispuesto su corazón, papá, para escuchar esta palabra. Desato poder de Dios sobre cada uno de ellos. Clamo a ti, Señor, para que como ocurrió con esta mujer a donde predicaba Pablo, Señor, que les sea abierto los oídos espirituales y los ojos espirituales a cada uno del que me escucha, Señor, para que puedan entender el llamado, el propósito, tu voluntad, papá. Bendigo su vida, bendigo su casa, bendigo su familia, bendigo su hogar y le pido a mi Dios del cielo que derrame bendición sobre su casa hasta que sobre y abunde, que se lleve el desespero, que se lleve la angustia, que se lleve la tristeza, que se lleve la depresión y derrame sobre su vida paz, pero no cualquier paz, sino la paz que viene del cielo, esa paz que da Dios, esa paz que sobrepasa entendimiento, esa paz que reafirma nuestros pasos y que nos da la confianza y la seguridad de que estamos en sus manos y que aunque la barca se mueva de un lado para el otro, venga la prueba, venga la dificultad, estamos seguros y confiados porque el Maestro está allí con nosotros, aumentando nuestra fe. Dios te bendiga, Dios te prospere, Dios te guarde y te dé esas bendiciones agigantadas que mereces como tu hijo, como ser su hijo y como ser su siervo. Dios te bendiga. Chao, chao.